A ni me gadw ni am chydig bach i rwan. A'r 5 tarw wedi cael ei tynnu fewn. Gan Berniad, David Jones. Ac... be wyt ti'n feddwl? Wel, dwi'n meddwl gael lim geitho, dwi'n meddwl 2. Maen nhw gyd yn edrych yn dda. Maen nhw gyd yn teirw dda. Maen nhw gyd i dod yma. Maen nhw gyd i ennill eu classes a bob dim. Ond mae rhywbeth yn apelio. A fyddai'n ddewr, mae'n ddwrnod diwetha. Dwi yn licor lim efo tegwyn ti newydd yn de. Mae'r Simon Torman daro neis. Yndi. Mae'r lim yn well-balanced maen nhw'n dweud yn dydi. O'r tu flaen i'r tu nôl man. Bach yn grif i asgwr yma Simon Tol yn ei goes ôl yna. A hwnna'n... Sy'n dweud wrach bod y tarw glas ddim cweit mor gystod â gweddill ar ei goes o ôl. Wel na, diolch cystad pan fydd yn symud yna. Na, mae'n cario lot o bwysau. Edrych yn dda iawn yna. A tywed, oes tam lot o le ar y tarw Pwllheli yma? Na. Tarw Charlie. Sam lot o le yna fo, bod yn onest. Mae'n cael look bach. Mae'n cael look arall tec ron. Ond ar y gwrs. Diolch mynd i pigo fo? Mae'n pwyntio fach. Na fe meddwl o ddifri calon yn de. Dwi wedi licio fo pan ddoth o fewn yn de, yna fo. Ti'n fawr mae bobl yn gweld pethau eraill yn y teirw yma. Mae'n mynd yn dol ac ymlaen o fo ar Charlie, so... Ond os na'r un yn berffedd? Na. Rhywbeth bach. Bach, a dyna be fydd o. Bach yn poeni pawb. A Charlie sydd wedi gymryd o. Dwi eitha licio hwnni. Ond o'n i weld o. Ar lim yn reserve. So ni'n mynd bell o honni. Na, i ben llun mae'r anrhydedd yn mynd, dwi'n meddwl. Rhaid ti wedi yn siarad. Mae o gorff arbennig. Ti'n mynd i gael gwartheg o ddwn. O, ti wedi. Os wedi cael nhw allan yn de. Ie, mae hwnna di improfio lot dros y blynyddoedd. Dewar y teg, brydwyr da. O pistill, pen llun. A tegwyn ti newydd nebo. Da iawn o gyd. Ynddo ma nhw. Mae rhaid ti gofio bod y tarw lim ma wedi gwneud yn dda iawn yn y sioe. Mae'r ddau. Na ni, arbennig iawn. Y pencampwr ydy'r Charlie o'r cyfandirol. Gawn ni weld be'n eithaf yn erbyn yr herif fydd o'n llai, fwy o seiswr. Na fo.